Saotik, Amang, saotik, Amang, saotik, saotik. Nah, iya. Iya. Pasonok hamu miki, Nang. Pasonok hamu miki, sai begean. Jadi mauliate di hamuna si raja ni amangboru nami Hutauruk. Hela nami do umurna. Jamuria sebetulnya hita Purba. Raja ni amangboru nami Purba. Dison ro hami songon manambai hata ni inang on, dison hami ro songon pasahat ulos pansamot. Tangkas do antong amangboru, nunga samot pansarian ni hela nami dipasingkop hamu, dibahen hamu ma antong ulaula on di bagasan sadari on marhitehite pasupasu ni Tuhanta. Asa ro di na tuatua tu bona dolok Purbatua, manatap ma i antong tu Tampahan. Tongtong hamu antong saur matua paihutihut angka pomparan. Asa horas ma hamu amangboru nami, horas ma tu hulahula. Dison nuaeng naeng pasahaton nami ma ulos pansamot tu hamu. Amang pandek nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gogo baen hamu. Mari hela di tumake, saleleng on sian tulang bona. Amang hela, dua. Dua. On gabe rongkap tu on, dua on. Hita do ibu-ibu, adong hata ni natua-tua na mandokkon, asa tubuan laklak i na tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma antong hamu tu boru, tongtong ma i antong donganmu saur matua. Asa horas ma hamu, horas hami hula-hulamuna, siboan-boan ma hami. Amang pande nami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi, naeng pasahathon ulos tu hami, tu hela nami dohot boru nami. Baen hamu gondang na hombar tusi.